מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ביצה, דף כ"ד עמוד א'. לאמיר נעמען א נייעם פרק, דעם דריטן פרק פון די מסכתא. זאגט די הייליגע משנה, אין צדין דגים מן הביברין ביום טוב. מלאכת צד, גיין כאפן. דאס איז קלאר, צו גיין מאכן צד אויף יום טוב איז דא א איסור אויף דעם. די תורה האט מתיר געווען צורך אוכל נפש. וואס די תורה האט דיר מתיר געווען, איז א זאך וואס דו האסט נישט געקענט מאכן ערב יום טוב, צורך אוכל נפש, מעגסט עס קומען מאכן אויף יום טוב אויכעט. און פארדעם, גיין שעכטן א בהמה, זאלסטו וויסן איז מותר. פארוואס איז עס מותר? ווייל אויב פארלאנגסטו מיך איך זאל גיין שעכטן מיין בהמה ערב יום טוב, דאס וויל איך נישט טון. איך האב מורא מיין פלייש וועט קאלע ווערן, ס'וועט ווערן צו הייס, די פלייש וועט זיך נישט האלטן. און פארדעם זאגן חכמים, פיין, קענסט עס נישט מאכן ערב יום טוב, און איך קען דערהערן דו קענסט עס נישט מאכן ערב יום טוב, פארדעם מעגסטו עס מאכן אויף יום טוב. אבער א זאך וואס דו האסט געקענט פונקט אזוי גוט מאכן נעכטן, אויף דעם אוודאי דא אן איסור, דאס מעגסטו נישט מאכן. יעצט גיי כאפן א בהמה, גיי כאפן א חיה, גיי כאפן א פייגל, וואס איך זאל נאר נעמען, די כאפן מאכט נישט קיין חילוק צו איך האב עס נעכטן געכאפט צו איך האב עס היינט געכאפט. אז איך נעם א בהמה און איך כאפ עס נעכטן, פיין לייג איך עס אוועק נעכטן ערב יום טוב, און יום טוב וועל איך עס ארויסנעמען איך וועל עס גיין שעכטן. אז איך נעם א פיש, די פיש נעם איך, איך כאפ אים ערב יום טוב, איך לייג אים אריין אין א טעפל וואסער, איבערנעכטן גייט אין דעם טעפל וואסער, און מארגן וועל איך אים ארויסנעמען. דאס הייסט די כאפן אליין, צו כאפן היינט אדער נעכטן, יום טוב אדער ערב יום טוב, מאכט נישט קיין שום חילוק. און היות עס מאכט נישט קיין חילוק, זאלסטו וויסן איז דא א איסור צו גיין מאכן צד אויף יום טוב. די שאלה איז נאר וואס מיינט כאפן? און אויף דעם זאגט מיר די משנה אזוי, אין צדין דגים מן הביברין ביום טוב, גיין כאפן א פיש פון א pond אויף יום טוב, דאס אוודאי איז אסור, א פיש, ער לאזט זיך נישט לייכט כאפן, דאס הייסט מען דארף אים עכט גיין כאפן, דאס הייסט געכאפט, און פאר דעם זאלסטו וויסן אין צדין דגים מן הביברין ביום טוב, גיין צו א pond גיין ארויסנעמען פון דארטן פיש אויף יום טוב איז אסור. און פאר דעם זאלסטו אויכעט וויסן, ואין נותנין לפני מזונות, מזונות קען איך זיי אויך נישט געבן. דער פיש געט זיך אן עצה זייער גוט דארטן אנע דיך אויכעט. ס'איז דא גראז וואס וואקסט דארטן, מושקעס וואס פאלן אריין דארטן, איין פיש עסט דעם צווייטן, דאס הייסט זיי זענען נישט מזונותן עליך. און וויבאלד דו ביסט נישט responsible פאר זייער עסן, זאלסטו וויסן, ואין נותנין לפני מזונות, קענסטו זיי נישט געבן קיין מזונות. אבער זאגט די משנה, אבל צדין חיה ועוף מן הביברין. נעמען א חיה, אריינלייגן אין א enclosure, נעמען א פייגל, עס אריינלייגן אין א enclosure, און פון דארטן קומען יום טוב דאס ארויסנעמען, דאס הייסט שוין מער נישט געכאפט. דאס הייסט די מינוט וואס די בהמה אדער די חיה אדער די פייגל ליגט אינעווייניג אין די enclosure, איז ער שוין געכאפט. די מינוט וואס ער איז שוין געכאפט, ווען איך קום יום טוב און איך נעם ארויס פון דארטן, דאס הייסט נישט קיין צידה. און פאר דעם זאלסטו וויסן דאס מעגסטו מאכן. ונותנין לפני מזונות, און אויך די מזונות מעגסטו זיי געבן. דו האסט אים דא איינגעשפארט אין די enclosure, דאס הייסט דו ביסט responsible צו מאכן זיכער זי האט וואס צו עסן. אז ס'איז ווינטער, ס'איז קאלט, ס'נישט דא וואס צו עסן דארטן, פארשטייט זיך דארפסטו אים ברענגען. אז ס'איז זומער, די פלאץ וואו דו האסט אים געלייגט דארט נישט דא וואס צו עסן, ביסטו responsible צו מאכן זיכער זי האט וואס צו עסן, פארדעם זאלסטו וויסן, ונותנין לפני מזונות, קענסטו גיין צו די חיה, קענסטו גיין צו די פייגל, קענסט אים געבן מזונות. רבי שמעון גמליאל אומר, לא כל הביברין שווין, נישט יעדער די זעלבע זאך. זה הכלל, כל המחוסר צידה אסור, ושאינו מחוסר צידה איז מותר. זאגט רבי שמעון גמליאל, און די גמרא וועט עס בעסער מסביר זיין, פון דא איז משמע כאילו, יא, כ'האב מיר אריינגעלייגט אין enclosure, כ'פרעג דיך נישט ווי גרויס ס'איז, ווי קליין ס'איז, ווי שווער ס'איז, ווי לייכט ס'איז, גארנישט, כ'האב מיר אריינגעלייגט אין א ביווער, און פאר דעם זאלסטו וויסן, אה, קענסטו קומען יום טוב, קענסטו מיר ארויסנעמען פון דארטן. און אויף דעם זאגט רבי שמעון גמליאל, ניין, זאלסטו וויסן, לא כל הביברין שווין, ס'האט נישט אלע די זעלבע זאך, ס'ווענדט זיך, איז דאס מחוסר צידה, אפילו ליגט דארט אינעווייניג, האב איך נאך עפעס א שווערע תפקיד אים ארויסצוברענגען פון דארטן? אדער ניין, זאג איך דיר פון שאינו מחוסר צידה, אדער ניין, ס'איז פשוט לייכט, גייסט כאפסט אים אן נעמסט אים ארויס פון דארטן. און פאר דעם זאגט ער, ס'איז נישט קיין כלל וואס די משנה זאגט מיר דא, האסט אים אריינגעלייגט אין enclosure, פיין קענסטו קומען יום טוב. נאר ער זאגט לא כל הביברין שווין, ס'ווענדט זיך. זה הכלל, כל המחוסר צידה איז אסור, ושאינו מחוסר צידה איז מותר. איז לאמיר קורץ איבערגיין די משנה. זאגט מיר די משנה דא דריי דינים. זאלסטו וויסן גיין ארויסנעמען א פיש פון א pond, אסור, דאס איז צידה. גיין ארויסנעמען א חיה פון א enclosure, גיין ארויסנעמען א פייגל פון א enclosure, דאס הייסט שוין געכאפט, קען איך קומען אויף יום טוב און איך קען אים ארויסנעמען פון דארטן. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, ורמינהי לאמיר דיר פרעגן א קשיא אויף דעם. די ברייתא זאגט אונז, ביברין של חיה ושל עופות. אזא enclosure פאר חיות אדער פאר עופות. אין צדין מהם ביום טוב, זאלסטו וויסן יום טוב קען איך נישט קומען זיי ארויסנעמען פון דארטן, ואין נותנין לפניהם מזונות, און זיי געבן מזונות, קען איך אויך נישט, איך קען זיי נישט שפייזן. און אויף דעם פרעגט די גמרא, קשיא חיה אחיה, קשיא עופות אעופות. לכאורה די ברייתא וואס דו האסט מיר יעצט געברענגט, שטימט נישט מיט מיין משנה, סיי אויפן level פון חיה, דאס הייסט איך זעה דא די משנה זאגט, א חיה איז איינגעשפארט, איך האב אריינגעלייגט א חיה אין א enclosure, מעג איך עס ארויסנעמען? די ברייתא זאגט ניין דו טארסט נישט. די משנה האט אונז געזאגט, א עוף וואס ליגט אינעווייניג אין א enclosure מעג איך ארויסנעמען, די ברייתא זאגט מען טאר נישט. און פאר דעם פרעגט די גמרא, קשיא חיה אחיה, קשיא עופות אעופות. איז זאגט די גמרא אזוי, בשלמא חיה אחיה לא קשיא, זאגט די גמרא אזוי, קוק הער, דעם ערשטן שלב דאס קען איך דיר לייכט פארענטפערן, די חיה אחיה קען איך דיר זאגן, הא רבי יהודה, הא רבנן. די משנה מיט די ברייתא, דא רעדט נישט דער זעלבער מענטש. די משנה איז רבנן, די ברייתא איז רבי יהודה. וועלכע רבנן? וועלכע רבי יהודה? וועל איך דיר ברענגען. דתנן, אונז האבן געלערנט אין א משנה. רבי יהודה אומר, הצד ציפור למגדל וצבי לבית חייב. רבי יהודה זאגט אונז, ווען א מענטש זאל נעמען א ציפור און ער שטופט אים אריין, דאס הייסט ער מאכט זיכער אז די פייגל פליעט אריין אין א cupboard און ער גייט דא צושפארן די טיר, אדער וצבי לבית, אדער נעמט א צבי, א הערש, און ער טרייבט אים אריין אין א בית און ער פארמאכט די טיר, זאלסטו וויסן אויף דעם ביסטו חייב. קען איך דאך מדייק זיין פון דעם, לבית הוא דמיחייב, דווקא ווען איך טרייב אים אריין אין א בית אריין דעמאלטס ביסטו חייב, אבל לביברין, לא. דווקא אין א הויז ווען איך האב אריינגעטריבן מיין צבי אינעווייניג אין א הויז און איך האב אים צוגעשפארט, דאס הייסט אז די צבי איז אינעווייניג געהעריג געכאפט. אבער זעהט זיך אויס ווען דו רעדסט פון א בית, זאגסטו דווקא בית, אבער ביבער נישט. דאס הייסט ווען איך האב מסתם אריינגעלייגט אין א enclosure, בין איך נישט חייב. יעצט לאמיר זיך דערמאנען, די משנה דארטן רעדט נישט וואס איך מעג טון אויף יום טוב צו נישט. די משנה דארטן רעדט, א מענטש וואס האט עס געטון אויף שבת, בין איך חייב, האב איך עובר געווען אויף חילול שבת אדער איך נישט עובר געווען אויף חילול שבת? און אויף דעם זאגט רבי יהודה זאלסטו וויסן, דו ווייסט ווען דו האסט עובר געווען חילול שבת? דאס איז ווען איך האב אריינגעטריבן מיין פייגל אריין אין א קאסטן אריין. ווען איך האב אריינגעטראגן מיין צבי אריין אין א שטוב אריין, דעמאלטס ביסטו עובר, דעמאלטס האסטו מחלל שבת געווען. קען איך אבער מדייק זיין, אויב האב איך אריינגעטריבן מיין צבי אין א enclosure אריין, דעמאלטס בין איך פטור. יעצט לאמיר ווייטער גיין די נעקסטע שיטה, וחכמים אומרים, ציפור למגדל, וצבי לגינה, ולחצר, ולביברין, רבנן זאגן ניין זאלסטו וויסן, אייביג ביסטו חייב. דאס הייסט איך בין מסכים מיט דיך לגבי א פייגל, דו ביסט חייב ווען דו טרייבסט אריין א פייגל אין א קאסטן אריין. אבער ביי א צבי, זאלסטו וויסן גייט נישט אן וואו ס'איז געווען, גייט נישט אן ס'איז געווען א בית, א גינה, חצר, ביברין, נישט קיין חילוק, די מינוט וואס דו שפארסט אים איין ערגעץ, האסטו מחלל שבת געווען, ווייל דאס הייסט צד, דאס הייסט כאפן. דאס הייסט האבן מיר דא א מחלוקת צווישן רבנן מיט רבי יהודה, וואס מיינט כאפן? וואס מיינט דו האסט עובר געווען חילול שבת? וואס מיינט דו האסט געטון די מלאכה פון צד? רבי יהודה זאגט, ס'איז נאר אין א פאל וואס איך שטופ אריין מיין פייגל אין א קאסטן. יעדע זאך וואס איז נישט אזוי קליין ווי א קאסטן, דאס הייסט נישט געכאפט דעם פייגל. ביי א הירש, ווען איך האב אריינגעטריבן א הויז, כ'האב צוגעשפארט, דאס הייסט געכאפט. אבער די מינוט וואס ס'איז נישט אינעווייניג אין א קאסטן, און די מינוט וואס ס'איז נישט אין א בית, נאר לאמיר זאגן א ביבער, אדער א גארטן, דאס הייסט נאכנישט געכאפט, און פאר דעם ביסטו נישט עובר אויף חילול שבת. מה שאין כן רבנן האבן געהאלטן, ביים פייגל קריג איך זיך נישט, איך בין מסכים די פייגל הייסט נאר געכאפט ווען ער קומט אריין אין קאסטן אריין, אבער ביי א חיה, צו דו שיקסט אים אריין אין הויז, אין א גארטן, אין א חצר, גינה, ביברין, נישט קיין חילוק ווי עס איז, אייביג ביסטו חייב, ווייל דאס הייסט כאפן. און אויב אזוי לאמיר דאס אויסטייטשן יעצט פאר אונזערע משנה. יעצט אונזערע משנה רעדט אביסל פון א אנדערע פרט. אונזערע משנה רעדט, ווען ער איז שוין אינעווייניג דארט אינעווייניג און איך שלעפ אים ארויס פון דארטן, הייסט דאס אז איך האב אים יעצט געכאפט? אדער הייסט עס נישט געכאפט ווייל ער איז שוין געכאפט? און אויב אזוי לאמיר יעצט אנקוקן ווי ווי connect זיך יעצט דער משנה צו אונזערע ברייתות מיט אונזערע משנה. און אויף דעם זאגט ער אזוי, אונז ווילן מיר זאגן אז אונזערע משנה וואס האט מיר געזאגט אז איך נעם א בהמה, איך נעם א חיה, איך לייג זי אריין אין א ביבער, זאגט אונזערע משנה אז ס'איז מותר. דאס איז שיטת רבנן. פארוואס איז שיטת רבנן? ווייל רבנן זאגן דאך, ווען ס'קומט צו שבת, ווען דו האסט אריינגעטריבן דיין צבי, האסט אריינגעשטופט דיין חיה אין א ביבער אריין, האסטו מחלל שבת געווען. דאס הייסט, ווייל דו האסט געכאפט א זאך, דו האסט געמאכט צד. אבער די מינוט וואס איז שוין אינעווייניג איך נעם ארויס פון דארטן, נעם איך ארויס א געכאפטע בהמה. איז יום טוב מעג איך ארויסנעמען א געכאפטע בהמה, און פאר דעם קען איך קומען יום טוב אים ארויסנעמען פון דארטן. מה שאין כן רבי יהודה געהאלטן, ניין. ארייננעמען א בהמה אינעווייניג אין א אין א ביבער, דו ביסט פטור אויף דעם, דאס הייסט נאכנישט געכאפט. דאס הייסט מיין בהמה וואס ליגט דא אינעווייניג איז נאכנישט קיין געכאפטע בהמה. ווען דו זאלסט יעצט אנקומען אויף יום טוב און זאלסט אים ארויסשלעפן פון דארטן, האסט דאך געמאכט יעצט צידה. און אויב אזוי זאגט רבי יהודה איין מינוט, צידה מאכן אויף יום טוב טאר איך נישט. און אויב אזוי ביסטו חייב. יעצט אביסל back to front, דאס הייסט מען דארף פארשטיין אז פאר שבת קוק איך אויף איין זאך, און אויף יום טוב קוק איך אויף א אנדערע זאך. ווען ס'איז געקומען צו די שבת, האב איך א מחלוקת רבי יהודה מיט חכמים, איז דא חילול שבת, איז דא נישט חילול שבת. ווען איך שטופ מיר אריין דא אינעווייניג אין מיין ביבער, האב איך מחלל שבת געווען האב איך נישט מחלל שבת געווען. און אויף דעם זאגט רבי יהודה זאלסטו וויסן, ניין, דו האסט נישט מחלל שבת געווען, ווייל די מינוט וואס ער זיצט אין דיין ביבער, דאס מיינט נאכנישט געכאפט. אויב דאס מיינט דו האסט אים נאכנישט געכאפט, קומט דאך אויס, ווען איך קום ארויסנעמען פון דא און יעצט כאפ איך אים אן, האסט אים יעצט געכאפט. אויב אזוי איז דאס צידה, און פאר דעם זאגט רבי יהודה, מעג איך דאס נישט טון אויף יום טוב. מה שאין כן חכמים זאגן, לגבי שבת אריינשטופן מיין בהמה אין מיין ביבער, ביסטו מחלל שבת, ווייל די מינוט ער זיצט אינעווייניג אין די enclosure, הייסט ער שוין א געכאפטע. דאס הייסט קום איך יעצט אויף יום טוב איך נעם אויס שוין א געכאפטע, אה דאס מעג איך טון. און פאר דעם קומט אויס די סתירה וואס מען האט געהאט צווישן די משנה מיט די ברייתא איז זייער פשוט. די משנה וואס זאגט מיר, זאלסטו וויסן אין צדין, וואס קען איך נישט כאפן דאס איז נאר פיש. אבער א חיה וואס ליגט אינעווייניג אין מיין enclosure קען איך יא ארויסנעמען, כ'האב געהאלטן אזוי ווי רבנן. פארוואס? ווייל די enclosure אליינס הייסט שוין געכאפט. אה ער איז שוין געכאפט, קען איך קומען אויף יום טוב אים ארויסצונעמען. מה שאין כן די ברייתא וואס זאגט מיר ניין, דו מעגסט אים נישט נעמען, דו מעגסט נישט ארויסנעמען א בהמה וואס ליגט אינעווייניג אין א ביבער, דאס איז שיטת רבי יהודה, וואס ער האט דאך געהאלטן, אריינכאפן אין א ביבער אינעווייניג, דאס הייסט נישט געכאפט, קומסטו יעצט אויף יום טוב שלעפסט אים ארויס פון דארטן האסט אים יעצט געכאפט, אויב אזוי איז דאס אסור. און פאר דעם קען איך דיר מסביר זיין די סתירה צווישן די משנה מיט די ברייתא, און זאגן איינס איז רבנן און איינס איז רבי יהודה. נאר זאגט די גמרא ווייטער, אלא עופות אעופות קשיא. אבער עופות אעופות די סתירה, דאס האב איך נאכנישט פארענטפערט. ווי גיי איך יעצט פארענטפערן די עופות אעופות? דאס הייסט אזוי, די משנה זאגט מיר עופות, עס ליגט אינעווייניג אין א enclosure, יא מעגסט ארויסנעמען. די ברייתא זאגט ניין דו מעגסט נישט. יעצט דא האב איך געהאט די מחלוקת רבי יהודה מיט חכמים, די משנה אין שבת וואס ברענגט די מחלוקת צווישן רבי יהודה מיט חכמים, האלט דאך יעדער איינער אז נאר אין א box אינעווייניג, נאר אין א cupboard אינעווייניג, דאס הייסט געכאפט. אבער אויב וואלט עס געווען אין א גרויסע ביבער אינעווייניג ווי די משנה רעדט, וואלטן דאך ביידע געהאלטן אז דאס הייסט כאפן די מינוט כ'קום יום טוב און כאפ אן מיין פייגל. נו אויב אזוי ווי וועם גייט אונזערע משנה? בשלמא די פריערדיגע פאל האב איך געקענט זאגן איינס איז רבנן איינס רבי יהודה, פיין האב איך געהאט א גוטע הסבר. אבער יעצט לכאורה צו זאגן איינס רבנן איינס רבי יהודה ניין, זיי קריגן זיך נישט, ביידע האלטן די זעלבע. און אויב אזוי ווי פארענטפער איך דא די סתירה צווישן די משנה מיט די ברייתא? און אויף דעם זאגט די גמרא וכי תימא וועסטו וועלן זאגן, הא נמי לא קשיא, אה דאס קען איך דיר אויך פארענטפערן, הא בבירה מקירה, הא בבירה שאינה מקירה. כ'קען ענטפערן אזוי, איך ווייס איך האב א סתירה צווישן די משנה מיט די ברייתא. די משנה זאגט מיר איך קען ארויסנעמען א פייגל פון דארטן. די ברייתא זאגט ניין דו מעגסט נישט. קען איך דען פארענטפערן יא, ס'איז נישט קיין סתירה ווייל זיי רעדן פון א אנדערע סארט ביבער. די משנה רעדט פון א ביבער מקירה, ס'האט א דאך אינעווייניג. דאס הייסט די פייגל ליגט אינעווייניג אין א enclosure וואס איז צוגעדעקט פון אויבן אויכעט. און אויב אזוי הייסט עס געהעריג געכאפט. זאגט מיר די משנה דיין פייגל איז שוין געכאפט, פיין קענסט אים ארויסנעמען פון דארטן. די ברייתא מה שאין כן רעדט פון א ביבער שאינה מקירה עס האט נישט קיין דאך, אויב אזוי הייסט עס נאכנישט געהעריג געכאפט, ווען איך קום אויף יום טוב און איך שלעפ אים ארויס פון דארט און איך כאפ אים אן, פיין האב איך אים יעצט געכאפט, און פאר דעם זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן אז ס'איז אסור. און דאס וואלט געווען לכאורה א גוטן תירוץ צו פארענטפערן די סתירה מיט די משנה מיט די ברייתא. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, והא בית דכביבה מקירה דמי, א בית וואס מען האט דאך געהאט אין די משנה דא צווישן רבנן מיט רבי יהודה, א בית איז דאך אזווי א הויז וואס איז מקירה, והא בית דכביבה מקירה דמי, ובין לרבי יהודה ובין לרבנן ציפור למגדל אין, לבית לא. אבער סיי לפי רבי יהודה און סיי לפי רבנן האבן זיי געזאגט וואס מיינט געכאפט א פייגל, דאס איז נאר אינעווייניג אין א cupboard אריין. אבער אויב וואלט די פייגל פשוט האב איך עס אריינגעטריבן אין א הויז אינעווייניג, הייסט עס נישט געכאפט. דאס הייסט ווען איך האב א enclosure וואס איז צוגעמאכט מיט א דאך, הייסט עס נאך אלץ נישט הייסט עס אלץ נישט געכאפט, סיי נישט לפי רבנן, און סיי נישט לפי רבי יהודה. און אויב אזוי ווייטער, מני מתניתין ווי וועם גייט אונזערע משנה? און נישט נאר דאס, איך האב יעצט א מחלוקת, איך האב א סתירה, די משנה מיט די ברייתא, לאמיר זאגן די ברייתא וואלט איך קענען פארענטפערן, דאס איז סיי רבי יהודה סיי חכמים, אבער די משנה, ווי וועם גייט די משנה? די משנה זאגט מיר א זאך וואס האט א דאך איז שוין געכאפט, איך האב דא א צווייטע משנה וואס זאגט מיר ניין, געכאפט הייסט נאר אין א באקס אינעווייניג, ממש א cupboard, אבער א הויז, דאס הייסט נישט געכאפט. און א ביבה וואס האט א דאך איז דאך נישט ערגער ווי א הויז וואס האט א דאך. און איך זע סיי רבי יהודה סיי חכמים ביידע האלטן אז דאס הייסט נישט געכאפט. און אויב אזוי ווייטער אונזערע משנה קלאפט נישט. און פאר דעם צו קומען מיט דעם תירוץ, איינס האט יא א דאך איינס האט נישט א דאך, פון אויבן אויף איז דאס זייער שיין, אבער למעשה מיט די אנדערע משנה שטימט עס נישט. און אויב אזוי לכאורה וואס טוט זיך דא? אמר רבה בר רב הונא, זאגט רבה בר רב הונא, הכא בציפור דרור עסקינן שאינה מקבלת מרור. זאגט ער אזוי, לעולם קען איך דיר ענטפערן אזוי ווי מען האט פריער פארענטפערט. די משנה מיט די ברייתא איז טאקע א סתירה, די משנה האט געזאגט א פייגל וואס ליגט אין א enclosure מעג איך ארויסנעמען, די ברייתא האט געזאגט דו מעגסט נישט. אבער זאלסט וויסן איך וועל דיר דאס פארענטפערן, איינס רעדט זיך מיט א דאך, איינס רעדט זיך אן א דאך. הייסט דאך געפרעגט פון די מחלוקת צווישן רבנן מיט רבי יהודה מיט חכמים, פון דארט לכאורה משמע אז יעדער איינער האלט די זעלבע ווען ס'קומט צו דעם דין. און אויף דעם וועל איך דיר ענטפערן דארט רעדט מען פון אן אנדערע סארט פייגל. ווען זיי זאגן אז א פייגל הייסט נאר געכאפט ווען איך לייג אים ממש אריין אין א cupboard אריין, דאס איז נאר ביי א ווילדע חיה, דאס הייסט א פייגל וואס געט זיך אן עצה ווי זי זאל נאר זיין, זי וועט אייביג זיך אוועק דרייען פון דיך, זי וועט אייביג סאם האו טרעפן א וועג זיך אוועק צו דרייען פון דיך, זיך אוועק צו כאפן פון דיך. דתנא דבי רבי ישמעאל אזוי ווי תנא דבי רבי ישמעאל האט געזאגט למה נקרא שמה ציפור דרור, וואס ווערט עס אנגערופן פאר א טיפע ציפור דרור, שדרה בבית כבשדה, זי געט זיך אן עצה אויפן פעלד אינדערהיים, זי געט זיך אייביג, ס'איז א ווילדע סארט פייגל, אדער א קליינע פייגל, ס'הייסט, they always know how to slip out. און פאר דעם זאגט חכמים און רבי יהודה זאלסטו וויסן, אזא פייגל, דו ווייסט ווען אזא פייגל הייסט געכאפט? ממש אריין א קליינע cupboard, שטופסט אים אין א cupboard, יעצט האסט אים אינעווייניג, יעצט ווייסטו האסט אים געכאפט. אבער אין א הויז, ניין דאס הייסט אוודאי נישט געכאפט. מה שאין כן די משנה, מיט די ברייתא, זיי רעדן זיך פון נארמאלע רואיגע פייגל. די נארמאלע רואיגע פייגל, דא איז דא א חילוק צו איז ער צוגעדעקט, איז דא א דאך אויף מיין enclosure צו נישט. די משנה זאגט אונז, איך האב א דאך, ס'איז א פלאץ וואס איז א enclosure אבער ס'האט א דאך, און פאר דעם קענסטו קומען יום טוב, כאפן דעם פייגל און נעם אים ארויס. הייסט עס געכאפט? ניין דאס הייסט נישט קיין צידה, ווייל ער איז שוין געכאפט, פיין נעמסט אים פשוט ארויס פון דארטן. מה שאין כן די ברייתא רעדט פון א ביבה וואס האט נישט קיין דאך, ווען דו קומסט אויף יום טוב שלעפסט אים ארויס פון דארטן, האסט אים יעצט געכאפט. וויבאלד דאס הייסט יעצט געכאפט, זאגט מיר די ברייתא אז ס'איז אסור. די מחלוקת רבי יהודה מיט חכמים? ניין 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 דארטן וואס זיי זאגן נאר א באקס, ממש נאר א cupboard הייסט געכאפט, דארט רעדט פון א ווילדע פייגל, ציפור דרור, דאס איז א אנדערע פאל אינגאנצן. און אויב אזוי קען איך דיר יעצט פארענטפערן די סתירה צווישן די משנה מיט די ברייתא, מען רעדט טאקע פון א enclosure פאר א פייגל, אבער איינס רעדט מיט א דאך און איינס רעדט אן א דאך. און אויף דעם זאגט די גמרא, השתא דאתית להכי, יעצט אויב זיך צוקומען צו זאגן אזא תירוץ, דאס הייסט דו ווילסט נישט זאגן איינס איז רבי יהודה איינס איז חכמים, נאר פשוט מען רעדט פון צוויי פארשידענע פעלער, אויב אזוי קען איך דיר זאגן חיה אחיה נמי לא קשיא, קען איך דיר פארענטפערן חיה אחיה אויכעט. אונז זענען געגאנגען פארענטפערן חיה אחיה זאגן איינס איז רבי יהודה איינס איז חכמים, איך קען עס פארענטפערן אויף נאך א וועג. הא בביבר קטן, הא בביבר גדול. איינס רעדט זיך פון א ביבר קטן, איינס רעדט זיך פון א ביבר גדול. און פאר דעם זאגט ער אזוי, די משנה וואס האט מתיר געווען א חיה וואס ליגט אינעווייניג אין א ביבר, רעדט פון א ביבר קטן. ס'איז ממש אין א קליינע ביבר. ווען איך קום אריין נעם איך עס פשוט ארויס. דאס הייסט נישט געכאפט. און פאר דעם זאגט מיר די משנה געזונטהייט, נעם דיין חיה ארויס פון דארטן, ס'איז אלעס פיין און וואויל. מה שאין כן די ברייתא זאגט ניין א חיה ארויסנעמען פון א ביבער טאר איך נישט, רעדט זיך פון א גרעסערע ביבער, אה ס'איז שוין גרויס, ס'איז שוין שווער ארויסצונעמען דארטן, ס'איז אסאך מער תיכף ארויסנעמען, די גמרא וועט שוין מסביר זיין יעצט וואס מיינט קליין אדער גרויס, אויף אזא זאך זאג איך דיר אז ס'איז אסור. און פון דעם קען איך דיר זאגן לעולם, איך מוז נישט זאגן איינס איז רבי יהודה איינס איז חכמים. לעולם וועל איך דיר זאגן פשוט מ'רעדט דא פון צוויי פארשידענע פעלער. די משנה רעדט זיך פון א ביבר קטן, די ברייתא רעדט זיך פון א ביבר גדול, און פאר דעם איז אלעס פארענטפערט. אזוי ווי דו ביסט מיר פריער געקומען זאגן, מ'רעדט דא אין צוויי פארשידענע פעלער, איינס האט יא א דאך איינס האט נישט א דאך, זאגט ער די זעלבע זאך איז ביי די ביבר אויכעט, איינס איז גרויס און איינס איז קליין. דאן פרעגט די גמרא היכי דמי ביבר קטן, וואס ווערט classified פאר קליינע ביבער? היכי דמי ביבר גדול, וואס ווערט classified פאר גרויסע ביבער? אמר רב אשי, זאגט רב אשי, איך האב דיר געגעבן דריי וועגן ווי דו קענסט עס אויסרעכענען. ס'איז אלעס די זעלבע געדאנק, נאר איך וועל דיר פשוט וועגן דריי וועגן וועל איך דיר געבן. כל היכא דגרעית אבתרה ומטי לה בחד שחיא, דאס הייסט א ביבר קטן. ווען איך לויף נאך מיך מיין בהמה, מיט איין שפרינג, קען זיך ארויף טאנצן אויף דער בהמה און גלייך האב איך זי געכאפט. דאס ווייסטו, דאס מיינט א ביבר קטן. די בהמה איז שוין א געכאפטע חיה. דאס איז הייסט נישט קיין צידה, דאס קענסטו מאכן, דאס הייסט א ביבר קטן. ואידך. אבער אויב ס'דארף האבן מער ווי דאס כדי איך זאל קענען צוכאפן מיין חיה, זאלסטו וויסן ביבר גדול, דאס הייסט שוין א ביבר גדול. אי נמי אדער קען איך דיר זאגן, כל היכא דאיכא עוקצי עוקצי, טאמער ס'דא אסאך עקענעס אינעווייניג, מ'קען זיך באהאלטן דארטן, ביבר גדול דאס הייסט א ביבר גדול, ואידך ביבר קטן, אבער אויב ס'נישט דא אסאך עקענעס דארטן, הייסט עס א ביבר קטן. אי נמי אדער א דריטע וועג, כל היכא דנפלי תילי דכותלי אהדדי, ווען די שאטן פון די צוויי ווענט איינס פאלט אויפן אנדערן, דעמאלס ביבר קטן דאס הייסט נאך א ביבר קטן, ואידך ביבר גדול. יעצט הגם עס גערעכט טאקע ס'האט צוטון ווי הויך די ווענט זענען, אבער תוס' זאגט שוין אז די ווענט זענען אייביג געווען עפעס א געוויסע size, דאס הייסט ס'איז געווען עפעס א standard size פון ווענט, איז פאר דעם זאג איך דיר, ווען מיין ביבר איז אזוי קליין אז די שאטן פון איין וואנט פאלט אריבער צו די צווייטע, דאס הייסט א ביבר קטן. יעדע זאך וואס איז גרעסער פון דאס, דאס הייסט שוין א ביבר גדול. איז געשטאנען די משנה רבי שמעון גמליאל אומר לא כל הביברין שווין. רבי שמעון גמליאל זאגט אונז, איך קען נישט קוקן א זאך, enclosure פיין יא ניין, זאגט ער ניין, לא כל הביברין שווין. אמר רב יוסף אמר רב יהודה אמר שמואל, הלכה כרבי שמעון גמליאל, הלכה איז אזוי ווי רבי שמעון גמליאל, פון א קליינע מעג איך ארויסנעמען, פון א גרויסע מעג איך נישט ארויסנעמען. אמר ליה אביי, פרעגט אים אביי, הלכה מכלל דפליגי. ווען דו קומסט מיר זאגן אזא ווארט הלכה, דאס הייסט ס'איז דא איינער וואס איז זיך חולק, און איך זאג דיר הלכה כרבי שמעון גמליאל. אבער לכאורה איז נישט אמת וואס מ'זאגט דיך יעצט. אונז האבן דאך איינגעזעצט אונזער משנה ביי א ביבר קטן. דאס הייסט אונזער משנה זאגט אויך, ווען קען איך ארויסנעמען א חיה פון דארטן? ווען דו האנדלסט מיט א ביבר קטן, מעג איך אים ארויסנעמען פון דארטן. ווייל איך זעה דאך א ברייתא וואס זאגט כ'מעג נישט, און איך האב דאך איינגעזעצט די ברייתא רעדט פון א ביבר גדול, אבער אונזערע משנה רעדט דאך פון א ביבר קטן, און איך זאג כ'מעג עס ארויסנעמען פון דארטן. so וואס קומסטו מיר זאגן הלכה כרבי שמעון גמליאל? ווער איז זיך חולק אויף אים? אונזערע משנה האלט אויך אזוי, נאר פון א ביבר קטן מעג איך פון א ביבר גדול מעג איך נישט. אמר ליה האט אים צוריק געזאגט, ומאי נפקא לך מינה? וואס גייט דיך אן? איך האב דיר געזאגט הלכה ווי רבי שמעון גמליאל. איז ער אויך מסכים תנא קמא? אז ער איז מסכים, נו, מה טוב, נאך בעסער, האב איך צוויי וואס האלטן אזוי. איז ער נישט מסכים, זאג איך הלכה ווי רבי שמעון גמליאל. כאילו וואס אטאקירסטו מיך אזוי? פרעגסט מיך? יא, קען זיין, אבער. אויף דעם זאגט אים אמר ליה, זאגט אים צוריק וואס הייסט? גמרא גמרא, זמורתא תהא. ווייסט דו דערמאנסט מיך אזוי ווי א רבי זאגט פאר א תלמיד, נישט צו קלוג דער תלמיד, זאגט ער פארן תלמיד, דו לערן פשוט אלעס, יא ריכטיג, יא פאלש, לערן אלעס און וועסט האבן א ניגון כאטשיג עס קען שפעטער איבערזינגן, איך ווייס דו לערנסט דא פאלשע זאכן, דו לערנסט ריכטיגע זאכן, מיש אויס מיט פאלשע זאכן, לערן עס, ווייל צום סוף וועסטו האבן א שיינע ניגון וואס דו קענסט זיך דא אונטערזינגען. זאגט ער, וואס פאר nonsense איז דאס? אז דו זאגסט מיר הלכה ווי רבי שמעון גמליאל, קענסטו מיר נאר זאגן אזא זאך ווען דו זאגסט מיר אז איינער קריגט זיך מיט אים, און דו זאגסט מיר ניין הלכה כרבי שמעון גמליאל. און פאר דעם פרעג איך דיר וואס טוט זיך דא, איך זע נישט איינער וואס זאל זיך קריגן. קומסטו און דו זאגסט מיר הלכה כרבי שמעון גמליאל, אה, ער האלט אויך אזוי, פיין, זייער גוט. און אויף דעם האט ער געוואלט פשוט ארויסזאגן אז איך פרעג דיך ווייל איך וויל וויסן למען האמת. איך לערן תורה, וויל איך וויסן וואס דארף איך האלטן וואס דארף איך נישט האלטן. א זאך וואס דו זאגסט מיר, הלכה רבי שמעון גמליאל, און איך האב נישט איינער וואס קריגט זיך אויף דעם, דאס איז נישט קיין זאך וואס איך קען האלטן, דאס איז נישט קיין information וואס איז ריכטיג. זאגט די גמרא ווייטער, געשטאנען אין די משנה, זה הכלל כל המכוסה צידה. האט רבי שמעון גמליאל אונז געזאגט, קוק נישט אויף ביבער, don't classify it ווי איין גרויסע זאך פיין אין א enclosure מעג איך ארויסנעמען, נאר ס'ווענדט זיך ווי אזוי ס'זעהט אויס. דאס הייסט דער רבי שמעון גמליאל קומט זאגן א הסבר אויף וואס מ'האט געזאגט אנהייב אין די משנה. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט היכי דמי מחוסר צידה. הגם מ'האט שוין געהאט דריי אופנים פריער וואס מ'האט מסביר געווען מחוסר צידה, פרעגט ער אויך וואס מיינט דאס די מחוסר צידה? וואס דאס הייסט, רעדסט פון עפעס א גרויסע ביבער דא, וואס דארטן איז עפעס שווערער צוצוקומען, פרעג איך דיר וואס מיינט עס? אמר רב יוסף אמר רב יהודה אמר שמואל, כל שאומרים הבא מצידו ונצדנו. חוץ די דריי וועגן וואס שוין פריער געהאט קען איך דיר געבן נאך א אופן, ווען דער מענטש זאל מוזן פלאנען, לאמיר גיין כאפן א בהמה, לאמיר עפעס מאכן תחבולות, לאמיר עפעס מאכן tricks כדי ארויסצושלעפן די בהמה. די מינוט וואס דו הייבסט אן צו רעדן אויף אזא וועג, איך דארף עפעס טרעפן א תחבולה ווי קען איך כאפן די חיה וואס ליגט אינעווייניג, ווייסט אה, דאס הייסט שוין צידה. אמר ליה אביי, זאגט אים אביי, והא אווזין ותרנגולים, קאטשקעס, תרנגולים, chickens, שאומרים הבא מצידו ונצדנו, זאגט מען דאך אויך אויף זיי, ווייסט לאמיר גיין כאפן א תרנגול, לאמיר גיין כאפן א קאטשקע, דאס הייסט אויך דארפסטו עפעס טרעפן עפעס א פלאן, לאמיר אנכאפן די. ותניא אונז האבן דאך אבער געלערנט הצד אווזים ותרנגולים, איינער וואס כאפט קאטשקעס, תרנגולים, ויוני הדרסאות, אדער אזעלכע טייבעלעך פון הדרסאות, אדער ס'איז א פלאץ, אדער הדרסאות איז פאר הדס וואס ער האט געווען דער ערשטער וואס האט מגדל געווען די סארט יונים, דעמאלס זאלסטו וויסן פטור, זענען זיי פטור. דאס הייסט דו מעגסט גיין כאפן אזא סארט קאטשקע אזא סארט פייגל. און אויף דעם פרעג איך דיר איין מינוט. אויב זאגסטו מיר יעצט איך קוק אויף מיין פלאן, דאס הייסט מיין פלאן קומט אריין אין שפיל דא ווען איך מוז זאגן לאמיר מאכן א פלאן צו כאפן די בהמה, הייסט עס שוין צידה? די תרנגול מאך איך אויך א פלאן, די קאטשקע מאך איך אויך א פלאן, די יונה מאך איך אויך א פלאן, און איך האב געלערנט דאס הייסט דאס איז א בהמה דאס מעג איך כאפן. עס זעט זיך אויס די פלאן אליינס, נישט דאס איז די גדר פון יא כאפן צו נישט כאפן. אמר רבה בר רב הונא, אמר שמואל, זאגט איך וועל דיר בעסער מסביר זיין. זאגט ער אפילו אין א פאל וואס איך זאג איך וויל עס כאפן איז דא נאך איין תנאי, הללו באין לכלובן לערב והללו אין באין לכלובן לערב. דו ווייסט פארוואס די קאטשקעלעך אדער די פייגעלעך אדער די תרנגול מעג איך כאפן הגם איך מוז מאכן א פלאן? ווייל למעשה זיי זענען תולה אויף דיך, יעדע נאכט קומען זיי צוריק אריין אין זייער שטאל, זיי וואוינען ביי דיך, דער איז שוין ממילא געהעריג געכאפט. נאר גראדע יעצט דרייט ער זיך אינדרויסן דארף איך אים אנכאפן, דארף איך מאכן א שטיקל א תחבולה ווי אזוי איך גיי אים כאפן. אבער ער איז שוין א געכאפטער, ווייל יעדן טאג קומט ער אריין צו דיך, ער זיצט אין זיין שטאל, ער זיצט אויף זיין פלאץ, ער שלאפט דארטן. מה שאין כן א חיה איז דאך נישט תולה אויף דיך. איז אויב ס'איז אזא קליינע enclosure וואס דו דארפסט נישט מאכן א פלאן, איך קום אריין און כאפ דיך אן, דאס איז נישט קיין שום פראבלעם פון צידה. אויב אבער ס'איז א זאך וואס דו מוזט כאפן, אויף דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן, דו מאכסט שוין א פלאן ווי דארפסט אים כאפן, פיין דאס הייסט שוין צידה. פרעגט די גמרא איין מינוט, והרי יוני שובך, די יונים וואס וואוינען דארט אין אזא שובך אינעווייניג, די קליינע nest וואס זיי האבן, אדער ויוני עליה, זיי וואוינען אויבן אויפן בוידעם, דאין באין לכלובן לערב, זיי קומען דאך נישט אריין צו זייער שטאל ביינאכט, ותניא, אונז האבן געלערנט הצד יוני שובך ויוני עליה, וציפורים שקיננו בתפוחין בבירות, אדער אזעלכע קליינע פייגלעך וואס האבן געוואוינט אויף אזעלכע כלים, זיי האבן געלייגט אזעלכע כלי חרס אויף ווענט פון גרויסע הייזער, פון שיינע הייזער, און דארט זענען אויפגעוואקסן די פייגלעך, דאס הייסט זיי קומען אייביג צוריק צו זייער פלאץ, און דארטן שטייט חייב אז דו ביסט חייב. דאס הייסט זעה איך דארטן, איך האב א ח איך האב א סארט פייגל וואס קומט צוריק צו זייער פלאץ, און אפילו קומט צוריק צו זייער פלאץ זאג איך אה, ער מעג עס נישט כאפן. איז פארשטיי איך נישט וואס עס טוט זיך דא. דו האסט מיר געזאגט ווען איך קום צו מיין תרנגול, איך ווייס דו מוזט מאכן א שטיקל פלאן ווי אזוי קען איך אים כאפן, אבער דו מעגסט אים כאפן פארוואס? ווייל ער וואוינט ביי דיך, ער איז תולה אויף דיך, ער איז שוין א געכאפטער, ווייל ער קומט אייביג צוריק צו זיין געוויסע פלאץ. און פאר דעם זאגסטו אז עס איז מותר. אבער דא האב איך א גאנצע ליסט פון פייגעלעך, די יוני שובך, עליה, ציפור שקיננו בתפוחין, די אלע זאג איך ניין, דאס טארסטו נישט כאפן, איי זיי גייען צוריק אויף זייערע פלאץ, וואס איז די חילוק דא? איך מוז מאכן א שטיקל פלאן פאר זיי, אבער זיי קומען צוריק צו זייער פלאץ, און לכאורה וואלט איך עס געמעגט כאפן. אלא אמר רבה בר רב הונא אמר שמואל, וואס איך האב געזאגט ביז יעצט איז נישט ריכטיג. לאמיר נאכאמאל אנהייבן פון אנהייב. הללו באין לכלובן לערב, ומזונותן עליך, והללו באין לכלובן לערב, ואין מזונותן עליך. וואס איך האב געזאגט ביז יעצט איז טאקע ביסטו גערעכט. איך האב אנדערע פייגלעך אויך וואס קומען צוריק צו זייערע פלאץ. ס'איז דא נאך א תנאי וואס איך מוז צולייגן. ס'מוז זיין אויך אז מזונותן עליך. די chicken וואס ליגט ביי דיך אין פארם, די קאטשקע וואס דרייט זיך ביי דיך, דו דארפסט אים געבן צו עסן. היות ער איז מזונותן עליך, פאר דעם זאג איך דא, ווילסט אים גיין כאפן מעג איך אים כאפן. דאס הייסט נישט געכאפט, ער איז שוין א געכאפטער. ער וואוינט ביי דיך, ער פארלאזט זיך אויף דיך, ער איז שוין א געכאפטער, קען איך קומען אויף יום טוב און אים ארויסנעמען פון דארטן. מה שאין כן די סארט פייגלעך די טייבלעך וואס סתם פליען זיך ארום, יא זיי האבן טאקע א שובך וואס זיי גייען צוריק, זיי האבן טאקע א הויז וואס דארטן זיצן זיי אויף דעם, אבער דאס איז נישט מזונותן עליך, און וויבאלד ס'איז נישט מזונותן עליך, איז דאס נישט קיין היתר פאר דיך צו גיין כאפן. רב מרי אמר, רב מרי האט געזאגט, איך וועל דיר געבן נאך א וועג וואס מ'קען עס define ען, זאגט אזוי, הני עבידי לרבויי, והני לא עבידי לרבויי. דיין chicken, דיין קאטשקעלע, דער וועט נישט אנטלויפן, ווען דו פרובירסט אים צו כאפן, עסט אים קענען כאפן. מה שאין כן די אנדערע פייגעלעך וואס איך טאר נישט כאפן, איז ווייל זיי פליען אוועק, זיי ווילן זיך אוועק כאפן פון דיך. ווען דו דארפסט אים כאפן דארפסטו עכט האבן א שווערע ארבעט אים צו גיין כאפן, ער וועט אנטלויפן וואס מער ער קען. און פון דעם זאלסטו וויסן, דאס איז די חילוק. ס'גייט נישט אן ווי ער שלאפט, צו מוזט אים יא געבן צו עסן נישט, דאס איז נישט מיין concern. מיין concern איז נאר ווי שווער איז אים צו כאפן. דעם תרנגול ער אנטלויפט נישט. דער דיין קאטשקע אנטלויפט נישט. דיינע אנדערע פייגלעך וועלן אנטלויפן. אויף דעם פרעגט די גמרא ס'איז נישט אמת. כולהו נמי עבדי לרבויי. וואס איך פרוביר צו כאפן א קאטשקע? איך האב פרובירט צו כאפן א chicken וואס ער האט נישט וועלן אנטלויפן. אוודאי האט ער וועלן אנטלויפן. וואס קומסטו מיר זאגן? אה, ער איז דאך פונקט אזוי ווי דער פייגל. וואס איז ער ערגער? ענטפערט די גמרא, לכלובן קאמרינן דעבדי לרבויי. וואס איך האב געמיינט צו זאגן איז, אז מיין פייגל, די מינוט וואס איך לויף אים נאך, מיין chicken, מיין קאטשקע, ווען איך לויף אים נאך, ווי אנטלויפט ער? אריין אין זיין קאטע אינעווייניג, די פלאץ ווי ער וואוינט דארט, זיין שובך אינעווייניג, נישט שובך, אין זיין זיין שטאל ווי ער וואוינט נאר דארטן. די מינוט וואס איך קום אן דארטן, פיין, דא בלייבט ער, פיין, מ'האט אים געכאפט, דאס איז עס. די יוני שובך, אדער די אלע אנדערע סארט טייבלעך, די מינוט וואס ער לויפט אריין אין זיין שובך און ער זעט אז דו קומסט, עט ער ארויספליען פון דארטן און דארט פון דארטן אנטלויפן. דאס הייסט עס איז א endless game. און פאר דעם דארט ביי די פייגעלעך הייסט עס געהעריג געכאפט. ביי מיין תרנגול מיין קאטשקע, יא ער זעט נישט ווען זאלסט אים גלייך אנכאפן, אבער ניט וואס ער איז אנגעקומען צו זיין פלאץ, איין דארטן וועט ער בלייבן, דו קומסט אן, פיין האסט אים געכאפט האסט אים געכאפט. און פאר דעם הייסט עס נישט קיין צידה. מה שאין כן די פייגעלעך וואס איך טאר נישט כאפן איז, זיי וועלן פרובירן צו אנטלויפן פון דיך פאר יעדע קאסט וואס זיי קענען נאר, און פאר דעם הייסט עס געהעריג געכאפט, זענען זיי אסור, מה שאין כן דאס איז מותר.